Ele tali lau whaiwhiau mo oe, ele tali lau tamapolo tina, e tū taito atasi tātou. O sele au ia tea, e au esele ia tea, o sele whaputu whatasi pāu, e whaata ape lea. O leo tūara tātou tau kone whiawhi. Whalinga su whāpo koe wāko tasi angelu whāpeatu o pa'u pāperonia. O lau whaitauina se vaenga le fionga le tua, e whai ma upu tomua le tātou whaafele inga nei tū la le fiafi. Lo watu wae, le tūpu o te whaane ne ia te oe, o te whaamanu atu fōi lau suafa e whaavavau, e whaavavau lava. O te whaamanu atu ia te oe ia so umalava, o te vivi atu fōi lau suafa, e whaavavau, e whaavavau lava. O nei wasa afi ai le whaisalamo, o auna le tua o tā vita, na ia pese ai ma whaamanuina, le alofa ma le siri ese, o le tua o lo ia u auna iai. Ma whaane ne e lona suafa e whaavavau e whaavavau lava. Te manatu fōre ne ia fiafi, o so tātou vi inga fōi lea ma so tātou whaamanu i le tua, i lona alofa ma lona ao te itai sa tapu oina ile soifua, o le mamalo le ngaluenga au au. Lau fia le nia fiafi o whalofa ma ufata alofa atu. I fia whata alofa atu i lau sunga le te iau au, alai moana pasta Willy Papu. Whaaftai le alofa o le tua. O lo ia whaasoa atu pēra soifua manuia i lau sunga le te itai. Ai maise fo i le whale tua i atiana ma le nofo alu. Fia foi whata alofa atu le. Au tustusi ngā luenga au me se whaletua man no whaalo. Le teu o loa, whaletua man no whaalo. Tai nane fo ile no whawhenga inga. Mo lātou whaletua ma ainga. I so se tafa o lātou puno wa iai ngā luenga le tua. Me se fo ile malu le ufai ngā luenga. Whaifi au mo lātou ainga. Tai nane fo i, tai tai, toi ina e mta ngā luenga tai tasi mo le senga toi ina. Te ti a kono mo sengo ti a kono. Ma le lava lo le kalesia. Ai maise o to walo ma tātou whanau. Whatalo whatu sofa manu ma lolo tātou wali o Yesu Keriso. Tā lofa lava. Ngata fo i lea, e fia whatalo whatu. Ta mama lo manu ma lo e pasta wa le teo. I ia le tua mwhaina tātou toi maule nei mawtanga fia. I ngata foi leo o tina malo manu malo. A pita ungafa se whaafileinga ni a fiafi. I ta mama tina ouso ma tō whaafine. Se tātu atu no pelo sa moa o lo mwhaina mafuta mai tātu sauninga. Fia le whaafile atu ia te utole nei tū la le fiafi. E suafa manu malo lo tātu uli o Yesu Keriso. Tā lofa lava. Ai tātou tale i whaalonga se upwhauina le atua le nei a fiafi. Wala ulia man whaaloalo lau whai pese. Ta tala ina ile tātou sauninga. When I think of Joseph with Mary by his side, a long, long way from home, poor and weary with no place to stay, they did not complain. And within my heart, I wonder, is there room in
Joseph lost the way, thinking how could this be real? The true king will be born in a lonely stable. But with Mary's courage, Joseph knew this was to be. And within my heart, I wonder, is there room in your heart for Christ the Lord? He stands knocking at your door. Is there room? He is waiting with his open arms, for he has room for you. Is there room in your heart for Christ the Lord? He stands knocking at your door. Is there room? He is waiting with his open arms, for he has room for you. He is waiting with his open arms, for he has room for you. Nā puno mai o tau ao, nā uwhaia le tātou te tāna. Lo mātou ta mai o le langi, fia whaia e o mātou loto le neia fiafi, e si tia le vi inga ma le whamanu ma le whanetanga. Mātou te whaafoi atu ia te oe lo mātou atua, ona o loa lofa ma lo wanga le lei e le mafuatia le soifua ma si o mātou ola. Le nei tūla le fiafi le tua, tangi atu I lau whiola mātou talaina le nei sauninga. O le atu le mana lunganga pa ia si e mafuta mai mo I mātou. Tai mai lau whio lona amataina si o na whaiwina. Ai vi ia pea oe lo mātou tua. Whaongaina lau me whenga renga tusa I lo olofa. Ina ia mawalunga e sau vi inga e leo le tangata. Ona o Yesu Keriso wole ma o mātou whaaftai atuai. Amen. O te manatu lava taoso. Lau tā penanga I whiau I lea tai ao ma lea tai ao. Maise foi o fiafi te itas. Maise foi o asolulu ma saapati te itas. I ia le tua. Pei tai o nea fiafi na non toe. Fono whaapi atu. I tu langa o sauninga lo tātu whenga iai I aso te itas. Ona mai ana se whiau na nea fiafi la mo mai le tusi whengenga fau ma le tusi a mareko lo mta upo iwa. A lona whai upo se funu ma le whaasi e pa ia whai upo e lua su ma le iwa. Ma rekolo mta upo iwa, whai upo se funu ma le wha. A lona ma le whai upo se e pa ia whai upo e lua su ma le iwa. Te manatu la tatu le whai tawina. Mauso wa wanoa e whai tau ma e whaafonga mai I le whiau le nei fiafi. O whautuina le whiau le fiafi nei. Se upo wha ma los. O tangata na whailoa I ma Yesu. Ai tasi lo latou whaafita auli na sila fia Yesu. Pena sila fia ia. Mai lau tūle ne fiafi. O tangata na whailoa I ma Yesu. Ma mafuta ma Yesu. Ai tasi lo latou whaafita auli na sila fia ia. Mai na fisile tala ina tātou whiau ne fiafi. Oi ia tangata. Oi ia tangata. O le asa whaafita auli sa ia te ila tau na sila fia Yesu. A o le asa whiau tā ua
Mo oe ma'u I le taimi wi ngā ua tātou soifu ai. Le taimi o tātou iai. A ole asa fi au tāua, e mo moli atu ia te oe le nia fiafi. Ma'u. I le taimi wi ngā ua tau soifua mo tātou olai. Oi le tangata. Te mnasi sila tusio ma reko lona ta upo iwa. A lona fai upo sifu ma le whala o fai tawina. O atu o ia mana soo. Ona sila atu le motu o tangata e to tele wa vangaia I lātou. Ma le autu si upu o fisili ate I lātou. Ua I loa o ia e le motu o tangata uma. Ona tau fai ofo loa I lea o I lātou. Ua lātou tau fituli mai. Ma fe alo fani mai ia. Whamani futalanga le fio ngā le tua. Ua o atu Yesu ma Yesi la fia atu le moto tangata. Ma lau so o ma tangata to tele. O lo fea ngai ma lau tu si upu. Whamena le futalanga le fio ngā le tua. A lo tu fisiri siri lau tu si upu ia te I lātou. Whamena fai upu le suma le ono. Fai upu le sifuma le asuma lima. Ua I lo atu le moto tangata o ia. O le natu tau fai ofo I leo I lātou. Ma natu tau fituli mai. Ma whaafea lo fani. Ma whea lo fani ia te ia. Se sila le. Whai upa sifuruma le suma le ono. Ua whisili foi o ia I le autisi upu. Pese a se mea tau te whisili ai a te I lātou. Whamenu talanga Yesu. E la ngata utau fituli mai tangata e whea lo fani e Yesu mai ia. Ai ua whisili atu Yesu whisili e le autisi upu. Whamana whisili Yesu whai upu na e ono. O le whai upu na sifuma le ono. Mai ua whisili foi o ia I le autisi upu. Pese a se mea tau te whisili ai a te I lātou. Le whisili atu Yesu le autisi upu. Ai le tali me le autisi upu. Ai tali me le tasi tangata si sila whai upu sumar fitu lo whai tauina. O le tali mai lea o le tasi. O le motu tangata u whape mai. Lea o ao. Lea o a oe. Ua au maia ia te oe lo ua talii. Ua iai lea nganga ngungu. E le tali lau tu si upu e tali ma le tangata. I le motu tangata wha mai talanga tangata lea. Lea o a oe. Ua au maia ia te oe lo ua talii. Ua iai lea nganga ngungu. O te mna tātou te olu tu si o mātai o lom tā upo sumar fitu. Whai upo sumar whāma, whai upo sumar lima. O mna e mai mori mau ia o whai evangelia. O luka mātai o. Se mori mau le tana lava le tasi. E senga o na... E lato mori mau. Te mna se sila tu si le mātai sumar fitu, su whāma, sumar lima. Wa lato o atu le motu o tangata. O na sauwa I le ia te ia o le tasi tangata. Le tangata le ana feta lai ina na sau no ia Yesu le tusi o marekom ta upa iwa. Mai ua to o toli ia te ia, ua whape mai. O le marekom ta upa iwa, I whai upa sumar fitu, na feta lai atu Yesu le tusi upa e tali mal tangata. Whamia, mai lona tali, o lona tali ila mai. Ai sauli mori maua mata yo, whamai na to o toli tangata lea. Na to tuli a te ia mau whape mai, lea li ie. Ia e a lofa mai lo watali. Ua mai ma liu. Ua ti ngalawa, a wā ua pa o so o ia I le afi. Ua whape so o foi I le vai. O le whama maunga mata yo, ua to tuli li tangata lea. O to tuli ma whape atu le li. Le ia lofa me lo watali. Asia, ua mai ma liu. Ua ti ngā lava. Tosi fiasa mole. O le mai le mai ma liu, ele se mai. A e whai tau tala lea. E whaonga ine le ti apolo le atali I lea. Na mafua na mai ma liu. A whamenu talanga, o le mera le mai ma liu sa isi teimi na matu mafuta fo me stasi. O uso e maua le mai lea. A o na uso le mai ma liu.
E le mawhaina na e no mia ona lima si tulou. E te tango atu I lima mtua malo pe o le o ngala au si tulou lava lo tomo malu le ne fiafi. E te lo mia tutua ua whapena foi. A o lana o sora mai ala e u le tangata le lo lima. E te whaalongo atu la amotu. Aisia, langa e malosi no na tino e matua kontrolanga atu tonu ia te ia. Ina ufai tau tu le tala lea. Na mafua o na tupu le mai o le tangata lea. O lai iei lea nganga. O le nganga ngu. O le tau tala i le ia sa tani po ti Apollo. Le whanga ina i tau le lea. Lea lau whamero le saunuanga tamale ia Yesu. Yesu. O la ua talii. Ua mai ma liu. Ua tinga ina. Aua upa uso o inafi. Ufa pe so o fo i le vai. Le misa amena vi ele tu nefia. Dat fa solo. Se sila tu se luka mtau peiva. Pen fatu lo mai mo di mau ia la fa vangalia. Ina mo di mau na tala ese le titi la tu mau se sila tu se luka mtau peiva. Alona fa ipo tol su mar valu la fa tawina. Fa auta foi ua alanga mai le tasi mai le motu tangata. Ufa pe mai. Lea wa oe. O te ai o yetu ia te oe. O le tuse ma te imu tapu sumar fitu fa menu talanga ta malea. E le ngata na to o tuli ane ia ai oia Yesu. Al mori maua aluka fa mai lawa oe. O te ai o yetu ia te oe. O le wha ngamane upule ai oi. Winga o le o lenga. O le wha naunga le ia te ia fa mea. O te ai o yetu ia te oe. E te sila mai ilo ua tali. O wā o ia lo ua tali i to tas. O inei le whamatala mai moni mau i whai wengidia. O la langona leito tonu le tamā. O se langona o te ai o inga ina ima whai o na mapu. Le mai maa liu le mau ailo na tali. Se sila tatu whasolo. Ma reko mta upa iwa se sila whai upa sumara valu. Whamatala lo tangata lea. So se mea e pa uai ia te ia. O na lafa tu uai lea ia te ia. Ua wha wala na ngutu. Ua lili vau na nifo. Ua tina vale ai fai o ia. Ua uma fai o na au fai atu i ona soo. Ina ia la tautu lia o ia. A ua le mawhai e i la tau. Whapena mai fisiri na matanga o tatu mta upu nefiefi. Oi, tangata mua te mna whai loa fiafi nei. Whamai talanga a Yesu. O leo whamatala mele ta male le tu langa lona tali. E le ngata e pu e malafa tuwina o ia. E whauwalo na ngutu o mea tutupu le tangata mai I maliu. E lili vau na nifo. E tino vale. Whamai talanga Yesu vangu mune whai upulea. Ua uma whai o na o whai atu I o soo. Wheatu ea. Ina ia la tautu lia oia. Oia lea. O satani leito tonu o le tabu lea lea. O mai talanga Yesu. O uma whai o whai atu au soo. E la tau te tuli ese te moni leito tonu o le tabu lea lea. A wha me rangu mu de sem tau tia. A ua le mawhai I la tau. Le mawhai au soo. Le mawhai au soo tulia. O fasilia isia. Si tatu, si fasole. Si sila tu se matai o mta sumar fitu fa ipa sumu leono. Le moni mau matai o le talanga lea mareko. Na o mai ia te ia, I au soo. A ua la tau le mawhaia o na wha malo lo ia te ia. E sa whana moni mau matai o ia. O le mea na matasi. O mai a ua la tau le mawhaia. Mai na au mai ia te ia. O so, yo so. Ko talanga tamalia. No o mai ona o tali yo so. A wala to le mafaya. On fa malo lo. Se sira mon mau luka. Luka mta po iwa se sira fa upo fast food. No o ayo e ya tu fo yo so. Le tau talanga ya Yesu. La tau te tu e tuli ya te e fafo. A ua le mafai lava ya te la tau. O mai talanga luka. Na mai foi o so la to te tu lia te moni fafo. Ai fa me vang mo se tau. A ua la to le mafaya. O tangata mua lea.
o le au so. O lai whawhita uri le tupui. O lai whawhita uri le ana sira fia Yesu le au so. Na mafua ina le mawhaia. Na mafua ina lato le mawhaia tu ria te boni. Na mafua ina le mawhaia lato wha malolo i tau le lea lea. Lai whawhita uri. Te mna sisila tu sio mareko. Mareko mta po iwa sisila fai po suma le iwa. O fai tauina. O na tali atu ai lea o ia te ia. Ua whape atu. E tupulanga le whaatua tu ai. Whamai whawhitauri le tupula so. Tangata mua lea. O so o Yesu. E whea ma Yesu. E tala noa ma Yesu. A ai ma Yesu. E sila i wawenga wha Yesu. E sila i mai i wha malolo Yesu. A o lewa te tuli atu Yesu. E wha malolo. Le te ngata mai maliu. Ai le mawhai. Le whawhitauri. Le whamena lu talanga Yesu. Whai pule Yesu mreiwa. Le tupulanga le whaatua tuai. Tātou te iei ema o tausa iha whea. O te whaapale pale e ia te o tausa iha whea. I nā o maia o ia tia whaafonga mun maua mātaio. Mātaio mta upa suman fitu. O na tani toi leo Yesu whaape atu. Le tupulanga le whaatua tua. Male whaapea peo. E le ngata e le whaatua tua. Ai whaapea peo le whaatua tua. Mai o te iei e te o tau se ia whea. O te whaapale pale e te o tau se ia whea. Au maia o ia i nei ia tia. I whaafonga mo mau ruka. Mo mau mātaio. O le whaatua tua i whaapea peo. Na maa fua ina le mawhai. E le au so o le whaamalolo tangata le po le tau le lea. Se sila mo mau ruka. Luka mta po iwa whaasuma tas. O tali atu Yesu whaapea atu. Le tupulanga le whaatua tua. Mau le whaapea peo. E tu tusa mon mau luka mon mau bataio. E le ngata le whaatua tua. A le whaatua tua e whaapea peo. Whamena talanga Yesu wangun muri. O te iai te o tau se ia whea. Ma ono sa ia te o tau se ia whea. Ina au mai ia la watali inei. Manatu nga luenga e au nei tu la le fiafi. Ua lewa na tātou tau ni ngā luenga le tua. I le tino le wha le nganga te wha tino ina le whatua tua. E wha penane mea na maura usoko. O umi latu mafutanga ma Yesu. Na mafuta mna ni faola. Tilo i wawenga. Na ai mea na whaia le tua. Ai pa ngā ule mawhai. Ai sea. O lai e ili whaatua tua e whaapio pio. Te maneto fwoi whaapena fwoi te tonu la ingo le tua. O oa so. O a ua so. Whaafonga. O le whawhitauri na entopu lau so. Sisira. O le tangata na lua. O le tangata na tangi lotu ia Yesu. Oi le tangata. Ai sago tangi ai lotu ia Yesu. Sisira tu se mareko mta upo iwa. Fai pa lusu mal tolu. Ma lusu mal fa. O le whetalai atu i leo Yesu ia te ia. A whai ua mawhaia. Whafonga le talanga Yesu le. E tau tala tangata lea. A whai ua mawhaia o na whaatua tua. E mawhaia mea uma lava i le whaatua tua. Whamai talanga Yesu whai pule Yesu mali tolu. Me whetale atu Yesu ia te ia. A whai ua e mawhaia. O na whaatua tua lana winga. O le tangata le tana noma Yesu. Ua i lo Yesu. E leisi whaatua tua. Le whaatua tua. O le tali tonu. O le mauti no. O le whaalango lango. Ia Yesu. O si na whia Yesu. O le whawhita auri ala na tupu lau so. O le whia tupu le tangata lea. Se sira whai porusu mul wha.
Ona alanga lo lea o le tama o le tama. Ua fai mai malatangi. Lea li ie. Ua o fatuatua. O lalo winga o le taimi a lea na whetalai to Iesu. Ma tu usao atu le tali Iesu le tama lea. Lona le fatuatua. Ai au marfa upo lusu marfa. Ufa mai fam talanga le tangata lea. Lea li ie. Ua o fatuatua. Ia efisosoni mai ilo ule fatuatua. E mo sa amene mo Yesu nefiafi. Ama talanga tu sao Yesu. A fai ua e mawhaia. Mawhaia na fatuatua. E mawhaia fo i mea uma lava i le fatuatua. Na tangi lo tangata. Tangi lo tamalem foi atu leli ie ua au fatuatua. Ia efisosoni me lo le fatuatua. Sisila tatu fa solo. Ai sea ua tali ei whape Yesu i tangata lea. A oi e tangata. Sisila whai poro sufulu lau fai tawina. Ono ratu au moia lea o ia te ia. Le tau lea lea le mai maliu. Wa mai a Yesu. Ua nei loa o ia. Whafonga talanga tuspa ia se taua. Fa mai ona latu au mai lea o ia te ia. A mai a Yesu. Ua nei loa o ia. Ua ilo le leia e Yesu le mele tupu le tau lea. Ua ilo fo i satani le tau lea Yesu. Fafonga. Ona faatafiti. E upuna faanga me le fionga le tua. Mai ua nei lo ia. Ona faatafiti lo lea ia te ia ele anganga. Ile ua pa uia lele ele. Ona faafiti. Ona faa. Ona taafili fili ei lea o ia. Ua faa walo na ngutu. Famia. Ua sina fia ua iloa Yesu le mele tupu le tau lea. Ua iloa fo ele nganga leanga le tau lea. Yesu. Familia. Ua faatafiti. Ele ngata faatafiti famia ua taafili fili. Pa ui lalo. Hei po lusu maltas. Ona fesile to i lea o ia ilona tama. Fesile to le Yesu il tama le tau lea. Talu mai ana fea o na o le na mea ia te ia. O Yesu. Tama. O le ala taimina o ile mea ilo watani. Whafonga le tali il tama. Ua fai mai o ia. Talu ina o tamaititi. Nano winga. O le taimi o tamaititi. Na a mata mai nao na tupu mai. Le mai maa liu o le tau lea lea. Ai whaafonga na mafuanga na mafua ina tu usao le tali Yesu fai pulu suma le tolu ili tama ana mawhai ona whaatuatua. Ai sabu wa tali whape Yesu le tama le si fai pulu lusuma lua. Ua lofo so o foi o ia te ia ile afi. A toa ma le vai. Ina ia whanoi o ia. Ai peitai. O lai wha matala le tamale le la mafutanga ma marona tali. Wha matala i le taimina na mai ai, na mata me o lai titi. Lafo so ma pa u le afi. Alo ingo ba ila le tino ne tau le le mu le afi. Me pa u le vai. Toi a whano ai. Ai peitai. Wha whanga le tala al tamale e se mtau tia. Ai peitai. Ai se mea e te mawhaia. O ai le whai e te malea. O le sau noa ia Yesu. Mai Yesu. E ui la wana pa ule afila o tali ima pa ule vai. Toi a whano ai. Ai whamena o tala te malea. Ai se mea e te mawhaia. Lono winga pe a whamatala ina i se tala lava whai ngofie. O le ala se mea te mawhaia Yesu. Le ala winga tala. E ta uatu ia Yesu. E le tali tonu ta malea. E mawhaia Yesu wha malolo na tali. E misa amene mo Yesu nea fiafi. Tamana nea fiafi nga luenga wao. Ua umine to tonu le kalisia le tua.
Whamata, e te whape fo ia Yesu, whape fo mtalanga le tamale. Whamai, ai se mea e te mwhaia. Wina sa te taunu whaia tu tamale, Yesu, o le ala wa se mea te mwhaia, ia mea na. A e whalau te lea le tala lea, e le eise whaatua tua o iai. E le eise tali tonu. E le o mauti noa le tamalea, e mawhaia Yesu un whaamano lo. Whaafonga le tali Yesua. Se sila whaita wini pēr. Ai se mea e te mawhaia, ia e a lofa mai ia te i mātou. Ma ia e fisosuani mai ia te i mātou. Ma whakana tu sa o le tali Yesu, le whai penusu mo le tolu. A whai ua e mawhaia, ona e whaatuatua, e mawhaia mea umai le whaatuatua. Tangata lona lua, sisira tangata lona tolu. Tangata lona tolu. Ma reko mta pelusu e iwa, alofa e pelusu ma lima. Wasila fia Yesu, ua tau fetuli mai le motu o tangata. Ona wawau atu lea o ia, i le nganga leanga. Ua whape atu ia te ia. O oena le nganga ngungu, mai tutuli. Au te whai atu lava ia te oe. Ina e alu i fafo ia te ia. Au a foi e te toi alu i te tonu ia te ia. Whawhanga whamalolonga mai tulinga Yesu. O le nganga leanga le te tonu o le tau lea lea. E mai, o whape atu o ia te ia, o oena le nganga ngungu. Ma le tutuli. O te whai atu ia te oe. Ina e alu ia i fafo. Ia te ia. Aua. Ua whaasā Yesu na toi alu. Le nganga leanga i te tonu o le tau lea lea. Whameptaranga Yesu. A whai te alu ese i fafo. Aua ne e toi sau te tonu ia te ia. Se sira whai parusu maraono. Ona alanga lea o le nganga. Ma whaata fiti tele ia te ia. O le nganga, lea tau tala iai. Ma ua whaata fiti tele ia te ia. O nanu lea i fafo. Ona liua lea o ie pisia i wati. E vai atu tangata e le motu tangata e le fetu leni mai ia Yesu. O umana whamalo lo Yesu le taule lea. Ai ua file mufa ia pea wati. We swinga. Sira vana fa ipuna vana lusu manono fa itawina. O nanu le fafo. O na liua le o ie pesia i wati. Fafonga rangu muri. Ona fai mai ai lea tangata e totele. Hoi tangata totele le tautalai. Tangata le moto tangata i le fetule i mai. Lewa wa ai fa malo longa. O le tau le lea lea. E mai maliu. Ai fa mai woman fa malo lo fa mai wa moi fide mo fa. Wa pe wati. Fa fonga rangu muri fa upule lusu manono. O tangata lona tolu lea. Lusu manono. O le whamai lea o tangata e to o tele. Ua oti lava ia. O luinga o le taimi lea whamalo Yesu. O lea ua moe whape, o moe nana tangata lea mai maliu. O e whape nanga o tangata mai maliu. Ao na vau tangata lo na tua ua mo na lima. Ao na umana maalosu mai. O na whaifai malia whan whata oto mo moe foia. E whape nā le mele na ilo e tangata. Au e le mea uwha along ma Yesu wha mai talanga tangata. Oh, uoti lava. Lea lo inga tala. E po e wha matala ina na tala tangata lea uwha along ma Yesu. Uoti lava, no inga. E le mawhai Yesu na toi whatu la. Wha mai wha talanga tangata. Wa tinu hatu o oto i wha tangata lea. Mai maaliu. Mai, oh, uoti lava. Woti lava ia. Na ringa ai longa toi tulai.
sila mena fai Yesu fai porusu mal fitu. O nale winga fo talanga woti lava. Woti lava ia. Nale winga ele tali tonu fo ni motu tangata ia Yesu e ma fai ni fatulai. Sila fai porusu mal fitu. A o Yesu wa tango ifo ia ilo na lima. Ma fa atu ia te ia. O na tu lai lea o ia. Na manatu tangata wa ta atia. Le tangata mai e le mawhaine toi tu lai. Lele tala noa ila to tele mfa pe ifo. Woti. Woti lava ia. Ele mawhaine toi tu lai. Aina mana o Yesu e matua. Fai loa tu na motu tangata. E mawhaia ia o le whaatulai. E utango tu na limo whaatu ia te iei lunga. O na tu lai ai lea o ia. E tolu tangata o tatu whaalongolongo nia fiafi. O le au soo. E tu inatu Yesu e wha malolo tangata lava le to tas. E le mawhaia e sea. O le whaatua tua. A o le whaatua tua e whaapio pi o le whaatua tua. E o le tamai ona na tali. Ua lewa na mafuta mlo na tali. A le isi whaatua tua ia te ia. E le whaatua tua ia Yesu le taimi malawa noa maua e mawhai Yesu le whamalololo na tali. Whapinafu i tangata ina wawai wawenga ma mena whai Yesu. Sa te tau whapeifo le matautia. O le wawenga o whai Yesu. E whamai whamtalanga tangata. Uoti la vaia. Lawinga, ele mawhaina toi tūlai. Pe tai na whaatu Yesu. E mana ta watu tangata. E mawhaia Yesu me uma. E tūpuri wahanga lea. Ae, e whaatalitali au soo se ava noe na whaiei o na tala noe a Yesu. Sisira whaipoe. E lusu marawaru. Ua maliwane Yesu i le fale. O na whasiri lea o na soo ia te ia. Ina ua nao i lātou. Sea le mea na mātou le mawhai ai. O na tūlia o ia. O ia lea. Sea tangi. Lea ulu te tonu o le tangata lea. E mai mahaliu. Aua maula na whisiri au sofa me mtalanga lau soo. Sea le mea. Ua mātou le mawhai ai na tūlia o ia. Le ainga o le atua le nei fiafi. O te manatu le whisiri le lau so, o le whisiri fo le ia te oe mau. Pe a yeise vaenga e whaingatā, ua tātou le mawhaia sei loa pa se poto le tangata. Ai whafonga se itali e suru me mawhai ai. Whai puna sumareiva. O na whetalai atua i lea o ia ia te i lātou. Ua na o le te talo. Male ana pongi. Na o le lua mea tau o mna o Yesu, ma moli atu lau so. E le ngata na tūsia le teimi lau so. Ma tūsia le fionga le tu, ma tu whaasolo ma le unga tupulanga. Se i ho o mai a te oe mau le fiafinei. E tau mai Yesu i a te oe mau. E lua mea te mawhai hai. O le te talo, male ana pongi, whamea vangu i mure whai upu. E mawhai ai, o nao ese o mea whapena. Le ainga o le atua na ne fiafi. Le whaatua tua, o le talitonu i le atua. Ua tātou iai se vai ngā taimi sili o na winga. Aro tātou whaasolo atu, i le te taimi o le pāneta. Aro tātou tauina tau o ngā ruenga, le tūle tino, le tū whale nganga. O lo whausia le whaatua tua. E leo le whaatua tua e whapia pio. E leo le au se whaatua tua. E leo le au se tani tonu i le tua. A o le taimi. E ti tani tonu i le tua le te au au na iai. Le tua soifua. Le tua e mawhaia mea uma.
O lo tātou ngā lue ma fausia lo tātou whātua. O la tātou ui whaingatā. E te ui ni whātua. Tātou te sawa vali ni whātua. Se sira tu se romba alom tā upo e sifuru. Alona whai upo sifuru la whai tauina. A whai e te tau tino i lo ngutu i la lii o Yesu. Ma tali tonu i lo loto, wa toi whātuina mai o ia na ye woti. E whao laina i oi. Whamai talanga lapo solo polo le kalisia Roma. Tau tino i lo ngutu. Tali tonu i lo loto. E ma whaia le tua na toi whātuina oi. Ma ye woti whao laina oi. Wai po sifuru. A wā o le loto e tali tonu ai. Ala winga o lo fina ngalo ma lo loto e te tali tonu ai. Te tali tonu ai le whiau a le tua. E te tali tonu ai le upamoni. E te tali tonu ai. Wa tātou iei le toi taimi. Alani me te mwhai ai. E te mwhai ai tali tonu. I lo whātua tua. Lo mauti noa. Le whamai talanga whai pasifulu. A wā o le loto e tali tonu ai. E o mai ira mea tonu. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ele ola sisi e whai pasumatasi. A wā ua whape mai le tusi. E le mā setas. E whaatua tua ia te ia. A ingo le tua le nea fiafi. O le nāse toi wha manatu le nei tūpō. Ua tatu iene toi taimi. O po u foi o naso. Mo oe ua filfilia. A lea se vai ngam whaina e tūtua. E ma whaina e tali e tuai. I whawhita auli la tātou ia. E ala i le whaatua tua. E ala le tali tonu. Ono Yesu. Amen. Lau whaia le tātou te tālo. Lo mātou tamae o i le langi. O uma le ngaluenga le tangata. A moe moe atu le mana lu nganga pa ia te moli o i fina ngalo ma wha moe moe. E le mwhai ana mātou langona teito tas. Le tāua ma le mawalunga. O lo mātou wola whaatua tua mātou te tūtua i whainga tāna le soifuanga. Se ia tini lo mātou wha moe moe ta lato le tunga mau. I le nuu e saunia moe mātou. Whamnia le ngaluenga wao. Whamnia lau o te itai. Ia wao ma whalitua. Komiti. Ainga te itas. Ia ilu wanga le lei mau whamnia. Whamangalo so mātou o leu. Whamangalo se wha le tonu le fiafi. Ia oele mātou tua e wha wawau. Wha wawau. Amen.